Wato jama, barka no hunkuna araŋ barka ga kubay wane YouTube channel wane ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Amma insha Allah day iri mo hunkuna video izo ra da iri ga cabe araŋ se mate kaŋ day kaŋ ga naŋ TikTok a ma si ni wane bandaro hangum, insha Allah day sanda mate kaŋ i n'a ci araŋ se da. Amma insha Allah day sanda mate kaŋ i n'a ci araŋ se TikTok wo ne, insha Allah da iri ga iri wane video izo wane ra. Da iri gana moso moso, insha Allah day iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te settings fooyaŋ te TikTok ra kaŋ ga naŋ ni bandaro kaŋ ni ga daŋ wala ni ma ne ni message haywey kaŋ ni ga daŋ, ni wane nooro kaŋ ni ga daŋ a ma si candi gumo kaŋ ga naŋ danga misali kaŋ i na WhatsApp wo, ni TikTok wo, mobile maamey kaŋ i na application guna, ay di kaŋ TikTok a go application ra kaŋ ga bandar haŋ gumo gumo gumo. Ay ga hin ga ne kaŋ TikTok nga bumbo no bisa application maamey bandar haŋyaŋ. To, insha Allah day hunkuna video izo wane da iri gana iri ga cabe araŋ se hari hinza fo kaŋ ga naŋ a ga bandaro haŋyaŋo zabu araŋ se kaŋ ga naŋ a si bandar haŋ gumo sanda mate kaŋ i n'a ci araŋ se da. Amma to, insha Allah day ni ga ba ni ma di wane yaŋ, ni ma gana wane video izo ra sintina kala bananta hala ni ma koy to bananta ga. Ni ma du ga di mate kaŋ no ni ga hin ga te ga video izo wane ga mobile TikTok set kaŋ ga naŋ a ma si nga bandar haŋ ni se gumo gumo. Insha Allah day, nango ni ga naŋ se ni koy ga sintin wane video ra, ay ma si ga ni ga windi sanni boobo. To, insha Allah day kala iri ma care kubay wane video ra. Amma warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allah day sanda mate kaŋ iri ka cabe araŋ se, araŋ ka, iri ka ga setting se, iri cabe araŋ se TikTok ra. Insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di. Insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di, sintina nga ne ya TikTok mate kaŋ a go ya wo day, insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di yo. To, insha Allah day, da day ni si ba day video gunayaŋ ko no konda nin, kaŋ ga naŋ ni si ba mo TikTok a ma bandaro haŋ gumo gumo. Insha Allah day ni ma guna TikTok ngey boro hinka wo, insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo. To, insha Allah day wane wo nga no ga bandar haŋ gumo. Da day gunayaŋ hinne ma ga no koy, yaadin ga ni ma si goy da wane wo, insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di, ni ma goy da wane wo. Insha Allah day nga no si bandar haŋ gumo. Amma da day nooru cece ma ga, da day nooru ba ni ma du TikTok ra, insha Allah day, ni ma si goy da wane. Insha Allah day ni ma si goy da wane, ni ma goy da wane. Insha Allah nga no ga du fondo kaŋ ga naŋ ni ma du TikTok ra nooru. To, insha Allah day, ay ma koy cabe araŋ se settings kaŋ araŋ ga te TikTok ra kaŋ ga naŋ bandaro a si haŋ gumo. Insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di settings hinka kulu. To, insha Allah day, da ni koy application sambuyaŋo do, sanda mate kaŋ ni koy Play Store koy application sambuyaŋo do, insha Allah day. To, insha Allah, da ni furo Play Store koy application sambuyaŋo do, ni ma hantum TikTok Lite, insha Allah, ni ma hantum TikTok, ni ma sambu TikTok bumbo, ni ma sambu Lite wo. Insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Da ni furo TikTok ra cine sanda mate kaŋ araŋ go ga di wo. To, insha Allah day iri ma furo iri ma koy cabe araŋ se settings kaŋ iri ga te, zama wane nga no iri feeri, afa da iri mana feeri. To, insha Allah day ni ma furo day ni ma ka nango boŋ kaŋ borey zey din go, insha Allah day ay ma wane wo barmay, ay ma account wane barmay konda account fo boŋ. Barka dai. Barka ku dai. To, insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di a cine, da ni ka a cine ni ga di nango beene no kaŋ i na jeeri-jeeri ize hinza daŋ za iri boŋ video ize fo ra din cabe. Mate kaŋ ni go ga di a cine, insha Allah day da ni na noodin kar. Da ni furo noodin sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, da ni na noodin kar furo a cine sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Insha Allah day ni ga di kaŋ ni se suubanay hinka day ni ma guna ganda wana no kaŋ i hantum settings sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di a cine da ni furo noodin. To, insha Allah day da ni furo noodin a kande ni se suubanay ya cine, insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di wo, day ni ma candi a ma koy hala ganda. To, insha Allah day ni ma candi a ma ka ganda. Insha Allah day iri bisa ga nga ne ya, ni ga di nga ne ya nango. Nango kaŋ i hantum day service, insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day. Insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango no kaŋ i hantum data service, insha Allah sanda mate kaŋ ni go ga di a cine da ni furo noodin, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Da ni furo noodin ya cine sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di hayo feerante no ni ka gar day. Ni mana bay ga feeri, da ni na gar feerante kulu ni ma diyandi ya wo sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Wo-din no a ga danji sa, sambu ni se, data sambu ni se gumo kaŋ ga naŋ i ma si bandar boobo haŋ ni se ni wane, i ma si ni data candi gumo, insha Allah, TikTok ra. Insha Allah, da ni wane wo diyandi, i si data hay boobo candi ni se. To, insha Allah day iri ma fatta, iri ma koy cabe araŋ se hinkanta. Insha Allah day ni ga di wo-din banda beene. Insha Allah day ni ga kaŋ ni go din i na haywa alhaalo din hantum. Insha Allah day da ni furo noodin mo, insha Allah ni ga di kaŋ ni se nango na haywey kaŋ na TikTok haŋ ni se. Danga mate kaŋ misali i ma ne nooru kaŋ TikTok mo koonu koonu candi ni se a cine. Ni ga di nango beene i kande a se nango. Insha Allah day ni ga di nooro kaŋ TikTok bumbo haŋ no, da application maamey kaŋ ga margu iri wane mobile ra, ngey mo nooro kaŋ i haŋ no ya, nga di nga na nango. Insha Allah day ni go di a nga, to, wo-ne wo maamey ni m'i cancel, ni m'i tuusu. Wo-din mo ga kande masala kaŋ ga naŋ da day ni si ga i tuusu, ngey mo i ga di kaŋ a go ga ba gumo. Wo-din se waati kulu i soobay, ngey mo soobay ga tonton a ga no, i ga ne a ma cahã gumo, a ma cahã ga nooru haŋ gumo kaŋ ni ga di nango kaŋ i na nango yaŋ wo kar, insha Allah day ni ga di i maamey no te, i haywey maamey no dira noodin. Ni di kaŋ hay kulu no si noodin, ba i kande ma me 000, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ya-cine. To, inshallah day, nango ni ka to video izo me, da day ni ma video izo kaani, ni ma si dinya, ni ma kar ay se like. Inshallah day hunkuna mo no ti ni kaayaŋ sintina ra ay wane YouTube channel wane wo ra. Ni ma si dinya, ni ma abonné kar ay se, ni ma zinjay haro sambu ni se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ i na video te day kay YouTube borey mo kaŋ araŋ se kaŋ manti ni ma no kulu. Inshallah, araŋ ma guna video ganda ga, iri ga haywa gisi araŋ se, linko gisi araŋ se, YouTube, TikTok Lite da TikTok haywa ma, inshallah, da boro kaŋ si waani ga hantum da koy Play Store. Inshallah, da ni na guna video ganda ga, nangu kaŋ se da description iri ga gisi araŋ se, da ni na kar a koy no kaŋ ni hin ga application sambu. To, inshallah, da nango no ni ga ne, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.